Ani bagi help ninda. Sade. Thui tong ro kotok soroi jabo. Thaichane. Ha? Thaichane. Jago thanks. Rubang jadi sakong tamati. Abari pa papmangan. tabungni ozro rogo naina hake belakina te wana masisa belakina te mokol mukte beklo he diba yang sini ti prasarong ke ba berini bagai kotok soroi rok thele yang digi sini ti prajak berirong ke gobini tofani borobai nokdom khamarok bo sungnugo abono telle sini thani mungsaba option kare agi em robindro deborma belakina te khorang ti phajak je sini ti prajak berirok gobini tofani borobai kaijak hake boroni ST certificate cancel khaidan hnnai akogle sing biduni salbrum te sawo tabuk em robindro biangbo kemai thangka hnnai aboni porengkena jara sini ti prasa sala rogbo sugia akuya hnnai buma bufano kahamke thiasak sarai tlangman bagino bangalore phatar hastrogo samung khaithanga ke baksang ke ba berinite sak no kotok soroi thimaro bonogo tabungni o dunia rogong ke Instagram live ruise lokorongno phunugi se kotok soroi adamara angmara bo sungnuka au belakante wana masija lasi te last paito kongka ke aborok lasi jagene video delete khajero khni bo dom kirma robo sungnu he diba sengnor no pulan kok sawirnai kaisa ningna sakang no wan sugi ba biune ya prisedi he diba nungle brini jati se kisi sa srapsa jolima basi nungle nini live dun nung parna nai tong he diba seng je video sramani karon ka ke seng oma ke video sramo shini tiprasa jara serai hindi okra hindi borong jate next time oma hingi jati abon bagisa seng video sram he diba tabon ke lasi jagi tongkha o bikas deborma bo thnya nai purung ka ke boni ji sak wansona rene te pini ma babu song tam nai ningle thnya borok thitang he diba ani ni berle nini baki dukhu dangno nung baba kam ke wan sugina di nini beri thangke tam ka bandon yakari tebo ka hamane bile he diba abono seng sana musung beri hamsena sakangno nijini career no thik khaina mani yagulo beri hanyo phanya kota fayite nung thina sakang te kaisa kokbo belai kene te wansuk di nung thikake nini ma babu no sabonane nini ma babu asik nini bagai imang nujak tomarok bo ai imang rok tamung nai bebno tiyo kosong he diba abono jora tongsani wansuk na di kemno sengora hamia saya he diba jara sini ti project boy rokbo kubuni tofani borok bai onek no te kacha laimo busungno ko yang sini ti prasasala rongke ba sak no kotok soroi thimaro bo sungno go berinite he diba yang a berle alkasala base haji khujike berai tomoro bo sungno go sung kabamno te video mampli rogo bo sungno go bisi bak phatar hasto sini ti prasa lokorok samung khaita thangake sak kotok soroi thimaro bo sungno he diba awon bisingti bo light thangla salabo call recording belaiken te barlungka sini dara jonno belaiken te khoroksa ti prasa Bangalore phatar hasto samung khai tongone help sanka tamo help noi sini dara jon sapro a je ti prasa saka ang thisinai dara ni sapro sini dara jon bo sairaka thuidi hinle te tamle option tongma he diba nung bo thuyo bo thuyo se sini ti prajak beri bo kubuni tofni porbe kajaki tong ke salsa sini dofa klek thana sini dofa ni bagele sabo khorang tisanai khabuni takotek bukusong belane te wanso tai kelo he diba sing belakna te no video srame update kam ri tongo sini video ni thani norong buji di nene he diba yang sini ti project berin ke ba kubuni tofani borok bai kharlayo birlayo manjago last pajogo ke butar kijamaro bo sungno go yang sini ti process la rong ke nijini buma bufano nasige aku yakarinya khoroksa bernyo mayang ma baisete nijini life no mane parikino naika direct kun phano wanso kare he diba elakine te siangai to kha buskang lamo tam nai buma bufano sabu pusinai ning thitha ke nini ama babu ni bakha tam nai he diba buni ti sesini timni borok a video sramani ningle engna sakang tangai wanso go yapri se ba he diba ning sak no ang thisinai ne disat kheme babu ungya he diba yang nini ma babu songno sabunani he diba abono tinini video omsno jorisino video saja tongke like te share khadi channel no katal ke subscribe khadi katal update mana bagai tinini video omsno video share khadi ti prasa aiglok thung